كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду. Шайн нана чӀогӀа сагатдеш ю боху, ша шолгӀа зуда ялийна дера. ТӀаккха и шайга и шолгӀа зуда, ша ялийна шолгӀа зуда йита олу боху цо. ТӀаккха иза вай къомах яц иза бохуш, юха цо сихьар лелийна хир ду хьуна, я лелор ду хьуна бохуш, кха шайна вон дерг дуьйцу шайн нанас, вон хӀуманаш дуьйцу шена, гӀийбат до шайна боху, буьхтанаш до шена боху, ша хӀоцунаха. ТӀаккха шайн дуьххьарлера зуда шайн хала далахь собаре хила чекхйолуш ю боху, шайна царна юккъехь нийсо шайн я луттучу агӀор, шайн ницкъ кхочу агӀор нийсо еш ву ша боху, ша хӀун дича дика хир дара аьлла, хаттар ду. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Дуьххьара вайн цхьа а шеко йоцуш массарна а вайн хууш а, вайн хезна а ду кхаа дерг хӀун ду иза, ша вай шариӀато, вай дино, вай стагана, вайна, тӀаккха зударий бало магийна хилар. ШолгӀа, кхоалгӀа, йоалгӀа зуда, шиъ, кхоъ, йиъ зуда яло магийна хилар. ТӀаккха цхьаъ ялочу хенахь шиъ бехкам кхочуш хуьлуш хилчхьана, иза цуьнан, ша ялийна йолу зудчун, шайн зударшна напакъат латто иза ницкъ кхочуш валахь. ТӀаккха напакъат латто ницкъ кхочуш иза валахь, хӀокху цунах, яъни ша и зуда ялочу хенахь цигахь шен, шайн ялочу хен чохь цунна оьшур долуш долу, масалан, иза махӀар дӀалуш, кхидерг доцца аьлча, оьшуш долу иза, и аьтту цунна балахь, пайхамаран хьадисехь ма-аллара: «يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج», аьлла. Шайн аьтту болчу зударий балабе аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀай кегийрхой аьлла. ТӀаккха и баа бохуш долу дош Ӏеламчу нехан цигахь разногласие хилахь, Ӏала кулли хьал, шайн зуда яло ницкъ кхочуш волчо зуда ялийла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Юха шолгӀа бехкам иза хӀун ду хьуна аьлча, ша и зуда ялийначу хенахь, шолгӀа ерг хуьлийла, кхоалгӀа ерг зуда ялийначу хенахь, царна юккъехь иза нийсо йийр йолуш хилар, царна напакъат латтар тӀехь, царна хӀусам латтаяр тӀехь, царна юкъахь нийсо йийр йолуш хилар. И хӀуманаш цуьнгахь кхочуш хилчхьана, шолгӀа, кхоалгӀа, йоалгӀа зуда яло стагана проблема йолуш дац, кхо дино магийна ду-кх иза. ТӀаккха дуьххьарлера зудчо иза цо цигахь, цуьнгахь гӀийрат елахь, хӀокху цунах ревновать деш, ревность хӀума елахь иза, иза массо а зударшкахь хуьлуш долу хӀума ду иза. Иза зудчунна, муха вай дохна аьлча, цунна чу диллина хӀума ду иза. АллахӀа зудчунна, цуьнан тӀабиӀатна чу диллина хӀума ду иза. Цуьнгара дӀадаккхалур долуш хӀума дац иза атта дуьйхьна, цхьа кӀеззиг болу зударшкахь доцург. ТӀаккха зудчуьнгахь, и дуьххьарлера зудчуьнгахь, и цуьнгахь йолуш йолу иза, и ревность, бусулба дино ца магочунна арадолуш ца хилчхьана, цунах цхьа а цуьнгара баккха бехк а бац. То есть, нагахь санна иза шариӀато магийна дуй хаьаш, мукъарло деш елахь, вай бусулба дино стагана шо, шиъ, кхоъ, йиъ зуда яло магийна дуй, мукъарло деш ю иза, тешаш ю иза цунах. Цхьа а дуьхьал яц иза цунна. ТӀаккха и цо шолгӀа зуда ялийна аьлла, дин чуьра аравоккхуш волу хӀуманаш ца лело цо, масалан, сихьарш ца лело цо, я кхидолу девнаш дуьйхьна шайн цӀийнан ден муьтӀахь ца хуьлуш, и хӀуманаш цо и лелош мел яц, цуьнгахь шен кийрахь цо Ӏад мел дуьту, и зависть хӀума цхьа наггахь маттахула шайн оьгӀаз яханчул аларх, и цуьнан зудчунна цуьнгара баккха бехк бац. Делахь а уже шен, и бахьана долуш шайгахь и ревность яр бохуш, шайн цӀийнан дена муьтӀахь ца хила бакъо яц цуьнан, цуьнгара развод еха бакъо яц цуьнан, тӀаккха кхидолу динера аравоккхуш волу я кхидолу кхин Ӏесаллаш лело бакъо яц цуьнан. Иза зудчун царний доьзна дерг ду. Амма нана, валлаху аӀлам, нанана цигахь цхьа бахьана дац, шен кӀантана, шен кӀантига и къамел дан. ТӀаккха, да, дуккха нанойший хуьлу ревность, шайн берашна хьокъехь дуккха нанойший, даже дайшший хуьлу иза, чӀогӀа хуьлу иза. Масалан, хийла кӀанта шолгӀа-м дуьйцур дац, дуьххьарлера зуда ялийча, и кӀанта оцу зудчо шегара хьаваьккхина ваьлла моьттуш, хийла нанас ревновать деш дуккха тамашийна хӀуманаш дуьйцу, тамашийна хӀуманаш до. Иза церан ревность хилар бахьана долуш хӀума ду иза. Цундела стага иш чохь шайн ненана хаза вистхуьлуш, хаза хьехам беш цунна. Нагахь санна хьуна вон дерг олуш далахь, харц дерг олуш далахь, тӀаккха АллахӀ реза воцучул дешнаш олуш далахь, насихьат дан деза, иштта ма ала, ала деза. Иштта АллахӀо магийна дац иза, АллахӀо, хӀу иза муьлхха олуш долу вон дешнашах АллахӀо бекхам бийр болуш хилар. Хаза хьехам беш, хаза деца-ненаца дика хила веза. Иза хьоьца мел вон ялахь, хьоьга мел чӀогӀа хьуна дов дахь цо, тӀаккха мел хӀуъа дийцахь. ТӀаккха и зуда ялийна йолу зуда вай къомах яц бохуш къамел далахь, ахь объяснить дан деза АллахӀан гергахь, къомашца сийлалла гучуйолуш яц, хьенеха хӀокху къомах вара аьлла сийлалла хуьлуш яц, хьенеха хьал долуш вара аьлла сийлалла хуьлуш яц. Сийлалла иза хӀун ду? АллахӀах чӀогӀа кхоьруш верг, иза АллахӀан гергахь уггар сийлахь верг ву-кх. Я АллахӀа сийлахь Къуръан чохь ма-аллара. Цундела иза бусулба дин, бусулба йолуш, и хӀусамнана ялахь, иза муьлхха къомах ялахь а, и зуда бусулба нахана юкъахь лерам хила беза, тӀаккха шайна юкъахь долуш долу и шайн граница ларъян еза, марнана хуьлийла иза, туннана хуьлийла иза, бен яц и захалой, захалой шайна юкъахь къаьстина, шайна юкъахь граница ларъеш хила еза шу, хӀунда аьлча иза хала хӀума ду иза, захало бохуш долу хӀума хала хӀума ду иза, тӀаккха стагана юьхьӀаьржало хила герга долуш хӀума ду иза, захалой бахьана долуш. Цигахь шайн определённый шайн граница ларъеш, тӀаккха вовшах уважать беш, цхьа дин чуьра арабовлуш хӀума мел доцу хила безаш бу иза, нус ялахь, марнана ялахь, бен дац цунна. КӀант шайн нана, шайца мел вон ялахь, цо мел чӀогӀа дов дахь шайна, шайн ненана дуьхьал ле мегар дац иза, вон хила мегар дац иза, ма хуьллу дика хила веза, хьо цунах, яъни, иштта цхьа дика отношени лело еза цо шайн, кхин хаза гӀиллакхе гайта веза цо шайн нениг шайн. Делахь реза яцара аьлла, иза луьйра аьлла, зуда йита еза боху, зуда йита ца еза. Зуда йита еза боху дац, и шолгӀа ялахь, кхоалгӀа ялахь, бен яц цунна дегӀан. ТӀаккха хьайн ненаца мелла кӀеда хуьлуш, цунна хьехам беш, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما». Хьайн дега, нанага, цаьрга цкъа а дегӀана, уьш реза воцуш уф бохуш и дош ма алалахьане цаьрга, бо АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Уьш лахка ма лахкалахьане, цаьрга хаза кӀеда дош олуш хилалахьане, бо АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела хаза хьехам беш ден-нанна, оцунах, иштта, мелла кхето хьажа веза, хьаставала веза, нанна хьаставалар хӀума дац, дена хьаставала веза, дас бахахь бен дац цунна. Иштта хьал ду-кх цигахь. ТӀаккха Ӏеламчу наха и вопрос, масалан, нанас я дас зуда йита бахахь, йита еза аьлла, оцу вопрос юкъадаьллачу хенахь, иза доькъу иза Ӏеламчу наха. Масалан, шайх Ибн Усайминас ма-аллара, нагахь санна дас шайн кӀантига зуда йита бахахь, цигахь хӀун дан деза хаьттинчохь, цигахь ши хьал хир ду бах цо. Нагахь санна дас и зуда йитар, йита хӀунда боху цо хьажа веза иза бах. Нагахь санна шариӀатангахь цхьа бахьана долуш цо иза йита бахахь, то шариӀатангахь долу бахьана хӀун ду? И зуда, масалан, лартӀахь зуда ца хилар. Масалан, цӀийнда араваьллачу хенахь нахана юкъа йолуш дуьхьана, стегарш юкъахь цхьа оцунах бен-башха ца хеташ, масалан, стегаршна хьалха хьийзаш дуьхьана, иштта цхьа цӀена болх бацахь, иштта чохь шайн дена муьтӀахь хир ву иза бах. Амма нагахь санна цуьнгахь шариӀатангахь зудчуьнгахь даккха хӀума дацахь, то есть бусулба зуда ю иза, шайн цӀийнан сий лардеш ю иза, шайн сий лардеш ю иза, тӀаккха иза йита бахахь, юьтур яц иза бах. ТӀаккха цхьаболчара, имам Ахьмадига и вопрос делла хилла. Имам Ахьмадига цхьамма аьлла, шайн дас шега шайн зуда йита боху, ша хӀун де аьлла. ТӀаккха имам Ахьмада: «لا تطلقها», аьлла цо, ма йитахь иза, аьлла цо. ТӀаккха вукхо аьлла-кх, ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏабдулла ибн Ӏумарига шайн зуда йита ца аьллера, Ӏумар ибн ал-Хаттаб цуьнга шайн зуда йита аьллачу хенахь. ТӀаккха цуьнга ахь хӀун ала аьлла цо? Имам Ахьмада аьлла-кх цуьнга: «Ахь тӀаккха хьайн дега ала». Я цуьнга аьлла цо: «هل أبوك مثل عمر؟» аьлла цо цуьнга. Имам Ахьмада: «Хьан да Ӏумар ибн ал-Хаттаб санна вуй иза?» аьлла цо. То есть нийсо яр тӀаьхье, тӀаккха, то есть вайна ма хаъара, Ӏумар ибн ал-Хаттаб нийсо яр тӀаьхьа шайн Фарукъ аьлла шайн цӀе йолуш хилла-кх иза дуьхьана, нийсо, харцо къастош дуьхьана. Иштта вуй иза, аьлла цо. ТӀаккха доцца аьлча, имам Ахьмад цигахь иза мича тӀедехьа цо? Доцца аьлча, шариӀатангахь цхьа бахьана долуш йита бахахь, именно цуьнан гӀиллакх царна дерг, гӀиллакх царна бохург ду, лартӀахь йоцуш, масалан, зуда ялахь, тӀаккха дин лелар тӀехь, гӀиллакх лелар тӀехь, гӀиллакх лелар тӀехь, дин лелар тӀехь богу, тӀаккха юха хӀун ду, масалан, хийра стегаршна юкъа йолуш, тӀаккха шайн цӀийндега ца хоттуш ара йолуш, шайн цӀийнден. Иштта, в общем, цун, доцца аьлча, Ӏеламнаха ма-аллара, оцу стаге тӀаьхье ларлур йоцу хӀуманах санна кхерам балахь цунна. Масалан, хийра стаге царна зина а дина, цунна тӀаьхье гал йолу оцу стаге. Иштта оцу хӀуманна кхерам балахьа, цуьнгара Далла бахьанаш далахь оцу хӀумангахь бакъволу, тӀаккха шайн деган ненга ладугӀур ду цо, амма иштта дацахьа ладугӀур дац цо бакъ, валлаху таӀала аӀлам.